eçé bútore óile sain ói zagói foribó, egriment ói zagói foribó. Ar de asé añára larái bon sai de permanently, permanently mani añára ekkuare zuddó bondó sai de. Añára decór mazé ar honó hámla no fa. Héen hoiyóre tará hoódde, tará hoódde ki ar tainna larái añára no sai. Ere de asé Israil zalom ite de asé, óde óde Lebanonor mazé hámla gorát asé. Yá honomikká hámla gorí no farar bad, Filistinar maa boinaindóre hámla gorer óde óde. Itattú manúic kúni gorí no faille ite din no za. Arekkán kúcir hóbor aiccé de, Israilor Netanyahu itattú de asé, yar agottú lóti biyaram ekkán soler, yían de asé protect gorí no hoó. Yar larair mazé itattú kensar óiye bóle. Kensar biyaram loi ite larai solar de, héen hoiyóre de asé, report bair ói giyé. Onorá oinno oinno hóbor sai faribá, research goríle onorá faiba hín. Research goríle onorá faiba. Toi itattú kensar óiye bóli hoói de asé, duniyar mazé elan ói giyói. Allaye de asé zalomoré hámaka hámaka céc goríbo. Te duk faibo de héilla duniyar mazé honikka no duk faibo. Zeén naki Feruwainna, ite uggúa dhoóñr zena kura, ítare Allaye aijjó foijjonto e dura gasór dóilla gorí raái diyé. Honó kissú no goijjé de, e zena kuri ítare. Ítare no goríbo né? Feruwainna te ayaci goijjé, kúni goijjé, maiyafuain loi ayaci goijjé, zena goijjé, ite héilla eri. Israilor híte yó, e Donald Trump e yó. Onorá deikkó de né, Epstein file hoó de ki? Gura gura masum ókkol kidnap gorí gorí ore héilla goijjé de, zena ókkol. Feruwainna e zeéilla goijjé, héilla tará e goijjé de. Te e dóilla eri. Te Allaye taráre meçiye háile yó, kintu Feruwainnar fúañti táibo de eri. Toi Iranolla dua goríba, añárar Irani báiyaindólla, híru ókkolólla. Tará de asé zeén Allaye izzot der, héilla izzotor uore táibolla Allattú hámica dua goríba. Tará incálla ze hotá hoiyé hé hotár uore tará táibo. Tarár iman bicí fakka báiyain. Toi muúntu onorálla binná hóbor, incálla, boithókor maiddóme ki óiye de inor babote incálla hoiyúm. Toi báiyolla dua goríba, mor murubbi ókkole sai farfan hámaka share gorí diba, mor request hámica onorár hañsé táibo. Yián ar de asé hóbor uçí mottor saitó mone óile follow gorí rakíba. Ar de asé YouTube channel or mazé soddo tákile mui uggúa Sádek Hosen 270 YouTube channel kúillám. Ibá nam marile onorá héçe hóbor faiba incálla time or uore. Toi assalamu alaikum. Macor hára de asé Rakhine Prenit óite Sagaing Dai, Pakku Dai, Chin Prenit. Fottí ekkánor mazé hámla goijjé de héçe, tará hísab goijjé de, 2800 foijjonto manúic mari félaiye. Feleng loi hámla gorí, yián to ek macor bútore yián. Ar de asé 2700 manúic deñra asé bóle. Toi Bormá sorkare ehón nile bodoli félaiye de hoóilla bóle, bedicór style loi bóle hámla gorér. Nize bade Bormár hóborottú onorá só. Mogor hóborottú onorá sai faribá incálla. Onorá ziín hoór iín sóiyi noóile onorá hoi faribá. Toi de asé Feleng loi eilla hámla gorédde, age de asé Feleng loi hámla goillé yó Bormá sorkare 500 fon ola bom maijjé. Marilé yó sóthik bábe héngori targetor mazé no foré. Ehón de asé tinnán fañssán héilla jet Feleng loi yóre de asé 1500 fon ola, 1000 fon ola bom ókkol dharer. Yar bútore de onorá soón, 19 tarík, Eprilor 19 taríkor din ó Kechan Prenir mazé zibá hámla goijjé, ibár mazé yó de asé nize bade PDF e uan ken goijjé de, PDF or torofttú fañs zon mori giyé. Aró de asé decítta ókkol deñra óiye. Toi bagiye fañs zon uan ken goillé, fañs zonor mazé homot 50 zon. Bagi ókkole honódin sóiyi hotá no hoibó. Tará teknik estemal goré de bóli ibá sóiyi hotá no hoibó. Ar de asé faraile yó moijjé, ar de asé onorá soón tará aró hoódde ki, ehón militeri ze hámla gún gorér, ítara de asé, yián ki kiyán, yián naki Satonchong, yián naki oinno oinno dórmor zaga. Honikiyóre bad no der. Yián ki gura gura baiccá ókkolor zaga, yiánot de bad no der. Tará héilla hámla gorér. Onorá nize bade bortomane deikkó, Maut uddúa hospital ókkol mari diyé de, onorá hoóilla gorí. Toi boóut bái ende age hoitó de, añára yó hoitám, bagi ókkole penti gorí de asé, añáráre no nizaibálla hín gorér de. Kintu really goijjíl de ói, Rakhine Prenir mazé tará uggúa ki goijjíl? Penti gorí óre de asé, añáráre no nizaibálla kucíc goijjíl. Tará de asé, Moge cúzuk kibá faiyé, militeri ye de asé, tarár háñla háñli ain de, militeri ókkolor Bormar, ítara de asé, gura gura baiccálla de átiyar ókkol therak therak bóri óre aní óre diyé Mog ókkolore. Diyé mottor taráttu bole, bole mottor tará nol firai de félaiye. Taráttu Rakhine Prenir mazé bec oddók zin Wendong ókkol asé, hín Rakhine ókkol. Te ehón ottú asé de turamura turamura militeri Bormar. Omalumiyo. Inor de asé hotát gorí gúrai de félai faijjé. Toi Bormar militeri ókkole buzé de ki ehón añára tarár loi lorai gorá cúru goillé, ede Wendong asé de ín beggún Rekáin, añáráre fúrai félaibo. Tará kúciye kúciye 14 wán pleni Mogoré digiyói. Te ela Aikkafor zaiyóre, ítarattú de ede bol ói giyói, untú Aikkafor zaiyóre tará bazi giyói. Aikkafor mazé tinnán zagare dóri raikké. Tinnán zaga dóri raikké de ede, ehón Mogor torfóttu hoódde añára 14 wán loi faijjí, aró diyanor mazé añárattú eddogar di ham soler. Ziyán de asé Mrau, sorry, ziyán de asé Copru, yiánor mazé añára hámla gorír, yiánot de asé, aró ekkán de asé, ziyán modote militeri giya asé, tohón yiánot de asé, añára ki gorír, kintu Aikkafor mazé aijjó ki asé, thík asé. Kiyólla, Bormá sorhare héçe de asé, nevi loi, jahás loi beci hóra gorí táke. Kintu Bormá sorhare ze ehón step loiyé, ibále de asé bagi, yiáttu hóra gorí solailé bagi céc óibo. Kiyólla, ítara de asé ehón ham goré de, ibá de asé bagir elaka, bagir héstan céc gorí féler. Fara mari dile ehón de asé tará bagi ókkole bol fadde hontú, fara ókkol goóin asé, fara ókkolore honódin kessú nogoré. Te fara ókkolore kessú nogorónor zoriya, te farattú modot beggún haré di fare, bagi ókkolore di fare. Hána óite, dabai ocút óite, tarár bou fuain óite beggún tarár fuañti ham goré, bagir fuañti. Ehón militeri ódde ki, iíno bagi. Farailla ókkolore hámla gorí, onorá dehór Mrau céc gorí félaiye. Baade Punai zon hoóde yián beci dhoóñr fara, yiánoré céc goré. Kiyóttor, ar de asé, éilla de asé, Moggúe, fottí ekkán mazé Copru de bála ói giyói, onorá dekó. Alhamdulillah, dua goríba bái, militeri sorhar óile Allaye bol diyóre, e bagi ín céc gorí faillé. Toi añára decór mazé hái maribar aicá asé de. Añára loiyóre, añáráre nibálla militeri sorharottú, Min Aung Hlaing sorharottú, eccót Bormá sorhar, Bangladec loiyóre de asé, hotábattára solilé, agreement goillé yó, añáráre nizaiyóre de asé, cánti gorí raái no faribó tará. Kiyólla, tará Rekáin pleni thík gorí no faillé, añáráre zaga gánot nizaiyóre keéngorí raibó? Tará nize óiya hoibó ri. Te untú bagi táile, untú hát táile, añára górot zaiyóre keéngorí táiyo? Óde óde añáráre mariyóre, kessú asé de ín ódde céc goríyóre edde di. Ya zaile beci hótara maribó añáráre. Añáráttu éilla ettefak nái de ki? Zín añárár gurufór báiyain ókkol asé, añárár mujahid ókkol asé, ezzone ezzon baza diyóre de asé, tará ettefakor sáte aijjó lorai nogorónor zoriya. Ki kessú kessú báiyain mujahid ókkol fare fare zaiyóre waccá mori zargói, decólla buli hoiyóre, ar kessú báiyain nozar. Ar kessú zailé yó ar mikká zai boi táke. Toi sira sira, zeén niki buda baindá táile honíkka kessú bai no fare. Sira sira óile ká ze fatite bai fare. Te añárár báiyaindóttu yó, añárár híru ókkolóttu yó buzá foribó, decólla hámaka añáráttu beggúne ettefak ón zoruri. Te báiyain, acá gorí onorá ettefak óiyore decólla lorai goríba buli, añárár maa boináin beggún abar decót zai fariyum de yían acá gorí. Toi ezzone ezzon tánatani no di, ezzone ezzon háñsor no gorí, añára báiyain de ettefakor sáte ham goríbo buli acá gorí. Te hóbor gán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.